¿Qué prefieres, Ángela Aguilar o Belinda? Pues las dos cantan bien, son mexicanas y a mí me gustan las mexicanas. Bueno, pero hay una que canta mejor. Ya, silencio, silencio. Todo el día hablando, todo el día. Les tengo un juego muy divertido. El que pase más tiempo sin hablar, le doy $100. Soy un genio. Los estoy vigilando, niños. No pueden hablar. ¡Ah! No pueden hablar. 3 días después. Han pasado 3 días y todavía no han hablado. Hay demasiado silencio en esta casa. Hasta empezaron a hablar en lenguaje de señas. Háblenme, por favor. Ya no aguanto el silencio. Tomen el dinero. Basta, háblenme. ¿Qué? ¿Cómo que no pueden hablar?